Jarlif smr deuv laeqhmq taq-a. Ngar nawqbawr guiqlanq sharnaeq-eu jer laer nar, hawr noeqkeuv sawq nya. Dzeurlaf ngae aqyawf Kalizaq maqngeur-eu mirnae, artuq nae jawrlar-awr nae jircaer awqba dzeur nae, aqnymr nar yawqha-euq nymrdanq yawqha pyeuflar tiv keuvlar-euq mirnae, heukawv ghawqshar mawf paq laer par noeq nya nar nga. Nar hmr maqaer keuv, maqaer dov naeqlaf lawr-iq, maqaer dov naeqlaf te. Arlawq, marmar-aer nar, aqgeu ghaq-euq kuiqma za-awq ngeur, hawmawf te, yajanr mae laer nae mawf-a. Aqjeq mirnae laer nar, dzeurlaf ngae Kalizaq maqngeur-eu mirnae, nar nawq-eu sheuq-anr laf nar Kalizaq bipyeuf lar nga. Maqpyeuf lar laer pyeuf teu-aer aqyawf mr nav bijav-awq. Yawjeq majeq pyeuflar ma laer nar, laqkhaq caertavni nymrjir lafkhoer nae ardanq bae nae guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer lafkhoer hageuf lar-aer nar, aqyawf maqngeur laer aernaeq mawf mir-a lawr. Aqgeu ghaq-euq kuiqma khawf-aer ma de, aqgeu ghaq-euq yaqyo khawf-aer ma lawr de. Yawf lawr haeq lawr aqkar lof lawr dzeurlaf ngae, aqyawf maqgeuf maqgeuf mae lawr aqkar bo-aer-awq pyeuflar nar haeq khoer sharnaeq, haeq khoer aer mawf mir-a lawr de. Tov noeq noeq jawr gar nae maqnoeq-a. Noeq noeq jawr-aq Miqyaer siqnya. Teumirnae ngar Jarlif jir ni tiqdawq noeq noeq jawr-eu gar nae ma. Aer-aq, yawqtov aqter pyeuflar mirnae khoer mq nga nae maqngeur nmr-aq, noeq noeq jawr-eu gar nae ma. Yawqjeq navluf, tov paq laer lawr. Yawqjeq navluf aqdui nae aqmaq janr bae nya-aer ghawq Yeqsur Kali nae bimr byan kar-euq nawmaf nae yawqha dawqtawvluf-anr lawr. Irsaqyar sanqbof yawhuiq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 43 yawnyir 18 nga laer boftaq. Aerkhawf nae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, arhu-euq garkawv deuq-anr taqnoeq muiq. Nar-aq, arhu-euq garkawv deuq-anr taqnoeq muiq. Pyeuf dzeur zaf-euq garkawv-anr taqshar noeq. Dawqtsuif-eu tsuif aqjeq laer mawf nga laer nar, aqdui guiqlanq shar laer laeqhmq nga. Aqdui guiqlanq shar laer laeqhmq nga de. Yawqha yawqjir lafkhoer guiqlanq shar laer laeqhmq nga. Aqma-anr sharnaeq jer, aqda-anr sharnaeq jer, aqli aqbur-anr sharnaeq, aqkuir gar sharnaeq-awq ngae. Yawqha-euq yawqjir-anr sharnaeq ma, tsawrhaq tiq ghaq-anr ghoe nae, khoerghaq-anr mawqdov dov nae shar ma laer nar, arhu-euq garkawv-anr taqnoeq mawr laer naeq, arhu garkawv khoer aqduimaf zanr oe mawr de. Khoerlof janr nar aqduimaf yawoer byan zanr oe-anr byan ler-a laer lawr. Muiq khawf arngeur-eu khoer, arhu zanr oe-aq byaertaq-eu. Arhu zanr oe maqmuiq-a laer Jarlif lafkhoer maqboftaq. Jarlif lafkhoer maqboftaq. Aqduimaf lawr tiqtawq oe maqmuiq-a laer maqboftaq. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq khoer-aq muiq-a muiq nga nar maqbyan laer, aqyawf mr byan le le laer khoer hmq. Aqkhoer-a nar, pyeuf dzeur zaq garkawv keuv taqshar noeq laer dawqtsuif tsuif-aq laer puir mawf nya nga. Yawjeq majeq ja ngae, khoerlof pyeuflar-euq mirnae, khoerlof nar maqjanr-euq mirnae, guiqlanq khoerlof maqshar naeq-euq mirnae, khoerjeq jeq nga or laer noeq nga lawr. Nga laq? Taqnoeq. Jarlif-eu taqnoeq. Taqnoeq khoerkeuv taqnoeq. Iqnan ngar aqshoe par jadov mir-a. Arlawr, aqkhoerlof ghae nar guiqlanq yashar naeq laer aer laer jadov-eu. Ngaq nae par jadov mir guiqlanq tiqpov yashar nya-aer nuima lafkhoer keuv taqpar noeq nar. Hawbo shar nar byanjir maeq, hawbo shar nar byanjir maeq. Aqdui jir ni-euq aqda da lar-awq nar, pyeuf dzeur zaq garkawv-anr keuvni-awq, taqnoeq muiq laer-aq, heujeq janr nar guiqlanq za ler laer. Arhu ba aqdui aqduimaf lawr cif taf nae lawr. Khoerlof janr nar guiqlanq za mae, khoerlof janr-eu tsawrhaq-anr maqmawr le ghaq ler heujeq laer lawr. Khoerlof maqjanr naeq mirnae puq le mawr le-eu ma. Heujeq-anr taqshar noeq laer, teumaeq mawf-a gar Jarlif heudeuq le. Nyiq deuv tiqdeuv haw-ir ma-awr, Zaqkov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 15 nae 16. Maqmar nar aqcawq nar 14 nae 15 deuq ma-awr nar, 15 nae 16 laer par zmq. Jarlif heudeuq-awr, Jarlif heudeuq-anr haiq heulof boftaq. Heulof boftaq. โดยเฉพาะ heu nar, artuq aqnyaf-anr gui-awr nae, byov shaw mawf nae Jarlif heudeuq yawjeq miqyaer taq-aer sanqbof nae boftaq-awr jav ngar nar, Zaqkov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 15 nae 16 lawr. Haiq heulof boftaq. Aqjeq mirnae nar dzeurlaf mae Kalizaq, Kalizaq maqjan, maqjan mirnae-awr de. Jan lafkhoer, jan lafkhoer guiqlanq kharshar-eu jeq, arlawr kharshar-eu jeq nar-aq, jan lafkhoer laer ma. Jan lafkhoer guiqlanq kharshar-eu jeq, guiqlanq kharshar-eu jeq-aq laer nga, guiqlanq kharshar-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Nawmaf ghoer jan ma, guiqlanq shar nar taqler mae laer jan-a, jan ma, jan ma lawr mae ma. Heugar jir ni heulof boftaq. Heugar jir ni heulof boftaq. Jan lafkhoer guiqlanq kharshar-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Heulof boftaq de. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrshar bidov lar-awr nar-aq, jawrshar bidov lar-awr aqyawf iqbax mrtaq-euq jav nar, arlawq iqbax pyaeqnaeq taef-a. Aqduimaf nae guiqlanq shar-awq. Heunavni, heunavni-eu aryaer huiq, Aqduimaf nae guiqlanq shar ma laer shar-euq. Nar teumirnae arhu baq garkawv-anr sharnoeq sharnoeq-aer khoerlof maqjanr khawf maqjir nga. Taqnoeq-eu, taqpar noeq, taqpar noeq khof-eu. Nar teumirnae aqdui-aq guiqlanq harsar ngae khoerlof noeqkeuv nga. Tsawrmawq taq nar manrtawv yabi-a jir laer tiqpaq tiqshaev yabi-a jir laer khoer-aer, khoernymr taqbif laer meuq ngae de, meuq nga nar, khoerlof janr-euq baqdanae ngar guiqlanq zale laer, Miqyaer paw nae laer teunav nav-aer khoer maqjanr byan-euq nga nar guiqlanq tiq nya khoer taqshar noeq laer jeq. Aqshoeq gar awqpar ghofler mya lawr. Bae-eu paw 16-anr par gui ma. Khoermirnae nawmaf nar-eu gawr-eu taqler ni, taqler nyani, tiq ghaq tirghaq, tiq ghaq tirghaq ja, tiq ghaq tirghaq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharnaeq-awq. Saqlaq nae taef-aer sharnaeq laer aer-eu maqngeur nga. Nar le, saqlaq nae taef-aer sharnaeq laer aer-eu maqngeur. Tiq ghaq tirghaq iqbax jadov-awr, guiqlanq sharnaeq-awq laer nga. Iqbax laer-eu gar aqgeu jeq-anr aer-eu nga lar, aqduimaf tsawrhaqzaq iqbax laer-eu aqcawq-anr maqmuiq jeq mr nae aqcawq-anr jeq janr-euq gar heugar taef-aer sawr-aq iqbax laer. Heugar taef-aer sawr-aq. Aermawf-eu heu iqbax laer-eu heugar taef-aer-eu ma. Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir ni yawdaef daef-eu jeq maqaer. Sanqpaq Miqyaer taqmr laer mr-eu aer-eu jeq-anr mr-eu maqaer, heu jeq-anr keuv. De iqbax laer aer-eu la. Aqduimaf taef-anr tiq ghaq ma dar yawqbawr sawrlor laer, yawqha aqyuif aqnyir yawqbawr sawrlor caer oermq-anr taef-aer-eu ma. De iqbax laer aer-eu heu. De iqbax laer aer-eu jeq-aq Sanqpaq Miqyaer nae heujeq-aq maqdzaq mawf-a, heujeq-aq maqmr mawf-a, heu ngae nan-aq aqyawf-anr taqhuiq-ar nan laer mae aqduimaf tiqjeq nan. Yawqhar yawqha nuihuiq yur-awr nae mr ghae mir-a lawr. Iqbax tiqjeq laer tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharnaeq-awq. Lafov paw tiqdawq taef-aer taq-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq nae guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu-aq baoq ya-eu mae. Guiqlanq sharnaeq laer, nawmaf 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 geu-awq ni, nawmaf lafkhoer shaq-eu tiq ghaq jawrgar, nar-eu tiq ghaq jawrgar, saqlaq-anr dawq-eu taef maqngeur lawr. Guiqlanq sharnaeq laer, artuq aqyawf maqya sharnaeq nae, aqyawf maqya artuq sharnaeq nae, nawr kharyaef lar-eu, aqpiq aqpiq lawnmr-aq laer lawr, parya ja keuv mya maqjawr-a lawr. Nawr guiqlanq shar nga dov shar pyeuf nar maqshar nya taq laer lawr. Aerkhawf noeqkeuv mir-a, zaq arbof dzaw deuq noeqkeuv mir-a laer, Miqyaer-or nawr cawba laer khoerlof noeqkeuv mir-a. Heu-awq guiqlanq shar-eu jeq pyeuf, ghovshaw daef-a lawr. Heu-awq guiqlanq shar-eu jeq pyeuf mae laer aernaeq ma. Nar khoermirnae dawq, Jarlif heugar boftaq heu-aq, ngar tiqpov yawma ma laer pae ma. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Nar gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Nawr aqjeq nar maqsiq ngar maqsiq nya. Aerkhawf nawq nae guiqlanq shar-eu Miqyaer siqnya. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrshar bidov lar-awr, aqyawf-euq iqbax-anr, aqyawf iqbax mrtaq-euq jeq jav nar, iqbax pyaeqnaeq taef-a. Iqbax jir pyaeqnaeq-a. Aqyawf tanqshar nar-awr, ngar laeq-ir-euq mir-a, ngar mrca-euq mir-a, Miqyaer-anr guiqlanq shar laer. Myavmyavni aernar aqduimaf tsawrhaq-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar ngaeq nar, laer khawf laer khoerlof mae. Uqshawq pawdzer tserdaq-eu teu, nanrma taqbi gan-ir. Maqbi gan-ir minav nar iqbax pyaeq laer lawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq iqbax heugar jir nga. Ngar nawq nae cae, nymrkaq taf deuq nae cae-eu ghawqmya. Nanrma dovlar mae cae, nanrma taqbi gan-ir laer. Maqbi gan-ir minav jacaq dzaq-eu laer haeq-eu-aq, Miqyaer iqbax pyaeq jeq pyeuf ma. Lawr. Nar heugar heugar paer taq-euq-aq, iqbax jir ni jadov jadov-aer guiqlanq shar laer nga. Yawjeq majeq ja, jadov-aer heu-aq, tsawrhaqzaq-anr janaeq laer ma tiqpawf nav shaqdawr-anr tiqpawf nav-awr tsawrhaqzaq janaeq maqjanaeq nya laer aer-eu Miqyaer nae ja-eu laer. Miqyaer-or ngaq nae mr-eu jeq, Miqyaer-or ngaq nae janr-eu jeq, Miqyaer-or ngar nawq-anr maqtaq huiq nya-eu jeq, yawjeq majeq ja nga-awr, nawr ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq shar laer aermawf-eu dawqtsuif nga de-awr lawr. Nar khoermirnae, dawqsaq saq-eu heudeuq lafkhoer dawqsaq saq-eu dawq nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq nae guiqlanq shar-euq jeq-aq, baoq ya-eu mae laer nga. Tov nga lar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer tiqpov-anr nga le. Aqduimaf sharnoeq kar-eu teumirnae Kalizaq geuflar ghaq, nawr maqtsaq maqdawr nya lor laer noeq nar, aqjox-aer ja mae. Tiqdeuq par haw-ir ma. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13 tiqdeuq par haw-ir ma. Aqduimaf tsawrhaqzaq-eu-aq, ngar khar noeq-eu nawr jir noeq-a. Ngaq nae lavpaer nar nawr jir ngaq-anr paer mae. Ngaq nae lavcoeq nar, ngaq nae nawq-anr yawtoer jeq jar nawr jir ngaq-anr yawtoer jeq jawr khof daef mae. Ngar nawq-anr Nawq naeq-aer caedzaq nar, nawq naeq-aer ghoer nya laer-eu ardzaeq-aer maqghoer nya. Ardzaeq-aer maqghoer nya. Nar khoermirnae Jarlif heudeuq lafkhoer aqjox aertaq nga laer nar, nawq nae guiqlanq shar-euq gardanr tsoeq nga nar, yawjeq mae janr ngae, arnyaf nyiq ghaq yawkaq cae-awr nae, Miqyaer-or, iqbax pyaeqnaeq laf le. Ngar mqbawr sanq naeq-aer cae-eu bo le laer shar nga ma. Aerkhawf ngar nawq naeq-aer maqja tsaq le ni yawdaef daef nar, gardanr maqtsoeq. Nar khoermirnae, aqduimaf nae Miqyaer-anr keuvni khoerlof mae. Miqyaer nuima maqtsaq ni tiqjeq nav mr pyeuf gar nar tiqjeq nav mr ghae-awr nae mr ghae-euq khoer, naef saqdaq-eu gar mr-euq khoer lawr, naef saqdaq aerdawq narhaq-euq khoer, yawjeq maqjeq ja ngae naef saqdaq aerdawq narhaq-awr nae mr ghae-euq khoer, aqduimaf-euq mawrdo nae-aq maqpyaeq ni, aqduimaf mawrdo nae-aq maqmr muiq nya, maqmr muiq nya, mr muiq nya tiq ghaq jawr mae. Jarlif deuq-anr Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13 boftaq-euq khoerlof boftaq mae. Zaqmar lafkhoer Aqda-euq yawshaef khanqsaer yamawrni, Zaqmar-euq, Zaqmar lafkhoer Aqda-euq yawshaef khanqsaer yamawrni, Aqda laer-eu Miqyaer-anr keuv mae le, Miqyaer-anr keuv mae. Yamawrni, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer kharshar-eu yawqjeq navluf ngar mrbyan naeq ma. Ghovshaw lar mya lawr. Yeqsur Kali heulof aer laf, Yeqsur Kali heulof aer-eu nga, heulof-aer boftaq-euq lawr. Zaqmar-euq lafkhoer Aqda-euq yawshaef khanqsaer yamawrni, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer kharshar-eu jeq, kharshar-eu yawqjeq navluf, ngar mrbyan naeq ma. Aqduimaf laer ma lawr, aqgeu jeq mr banq taq-euq lawr, aqgeu jeq mr ca taq-euq lawr, aqgeu jeq iqbax jav-euq lawr, aqduimaf bo. Aerkhawf iqbax pyaeqnaeq laer taef aernaeq-aq, aqduimaf nae-aq maqshar pyaeqnaeq-a. Aqduimaf-euq mawrdo nae-aq shar ghawq nae-aq maqpyaeqnaeq nya nga. Aqjeq mirnae nar aqduimaf yawmuiq tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf jir ni iqbaxzaq mirnae. Aerkhawf ni heugar boftaq-euq, Yeqsur Kali-anr aqyawf tsawrmyanr ghoer nae shar laer nga. Aqyawf tsawrmyanr ghoer nae, aqyawf tsawrmyanr-euq nae tsiqshawr naeq jeq. Aqyawf tsawrmyanr-euq anr ghoe-euq baqdanae, aqyawf tsawrmyanr ghoe-awr nae aqyawf-anr shar-euq baqdanae, teumirnae, aqyawf tsiqshawr naeq-awr aqyawf bi byan naeq le laer nga. Nawr geufmawf nawr loq-aer jeq aqyawf bi byan naeq le Yeqsur Kali heulof-aer nga lawr de. Nar teumirnae, nawmaf sharnoeq-awr sher. Tiq ghaq navnav yasaq-ir nae-euq, yasaq-ir nae, tsawqguv-ir ngae lawr guv gar jeq puq le nga. Or laer aqjeq sha. Yawqha poeqpiq dmrma-anr maqaer, heulof-aer mae lawr. Or sharma de, aqpoeq-awr maqda-awr poeqpiq-or, ngaq-anr cawba naeq-a. Ngar tiqdawq yawr-aer mawf ya lawr. Aqduimaf poeqpiq ghaq navni mrmuiq nae shir-euq maqsiq-a. Aqduimaf poeqpiq dmrma deuq jir ni jan ma. Aqcawq tsawrhaq maqghoe ni-awq daef-eu jawr nga tsawrhaq-eu-a lawr. Poeqpiq dmrma-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae shar ngae, aqduimaf-anr khoerlof bibuq-ir nya ma-iq. Yeqsur Kali aqyawf daefle nar iqbax maqmr haw-euq tsawrhaq mq khoertav nae daefle-euq Yeqsur Kali-euq heughaq-anr ghoe-awr nae shar-eu, maqpyaeq nya-eu jeq jav-a. Nga ghawq nga-eu. Teumirnae iqnan aqdui-aq, aqgeu jeq loq lar khawf, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae Miqyaer-anr shar-eu maqngeur nar, aqduimaf nae aqduimaf aqja shar nae-aq, yawf ngaef nga laer bisiq. Ngar teumirnae, marjawv ni ghae dawq nar aqduimaf Yeqsur Kali aqduimaf lafkhoer bijawr le-awr nae, aqduimaf nuima lafkhoer bijawr le-awr nae, aqduimaf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae Miqyaer-anr shar-eu loq ma. Nar teumirnae Miqyaer-aq, nawr bym mawr nya nga laer bibyan naeq maqngeur nga. Aerkhawf nawr Yeqsur Kali-anr ghoe-eu nga laer, aqyawf zaq-anr ghoe-eu nga laer, nawr bibyan naeq nya. Nar khoermirnae iqnan, Jarlif-eu smq dov byanni aernaeq mawf-eu jeq-aq, aernaeq mawf-eu jeq-aq, aqduimaf daefzir lafkhoer lawr tiqpawf navnav, yawnyir shaq jeq jav-eu nya mir-a lawr. Yawqjir lafkhoer de, yawzmq maqlof-awr laer maqsiq-aer, aqjeq jeq laer maqsiq-aer, khoer keuvle nya mir-a. Aerkhawf ni-aq, Aqda Miqyaer-awq, ngar-eu navnav-ir shaqgar nawr cawba naeqlaf laer khoerlof mqbi shar mawf-a. Aqda Miqyaer-awq, ngar heu navni laf heu navni yawr heu navni iqbax anr-eu tsawrhaq mirnae nawq-anr shar-eu maqgeur nya. Aerkhawf nawq-eu Yeqsur Kali nawq-eu zaqmar teughaq muiq-eu baqdanae, ngar nawq-eu zaqmar ghoe nae nawq-anr shar ma. Nawq-eu zaqmar-euq tsawrmyanr ghoe nae ngar nawq-anr shar ma. Nawr ngaq-anr heujeq bif naeq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae yashar le, Miqyaer-anr shar. Aqduimaf nae-aq sharnya lawnmr-aq, maqpar shaq nga. Aerkhawf ni aqduimaf nuima lafkhoer Yeqsur Kali bijawr le-awr nae sharpar-eu laer aernaeq lafkhoer heulof toeqmaeq laf nga lawr. Nar teumirnae nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer kharshar-eu yawqjeq navluf ngar tiqbyan naeq ma. Teumirnae ngar iqjir ni nawq myavni taef-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer, Jarlif lafkhoer ghoe nae myavni dawqsaq saq ma-ar lawr de. Yeqsur Kali shaqzanq-anr keuvle ngae-awq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awq. Ngoer jeq kuiqle-awq, Yeqsur Kali-anr boeqhu aernaeq-awq. Teumirnae taef-aer saq saq ma-ar lawr de.